welcome back to Kanto Bibi YouTube channel. Oke kawan-kawan, sekarang ini macam biasa saya berada di Mongkotog dan hari ini saya mau ambil woih lagi di sini Mongkotog sebab macam lama sudah saya tidak ambil woih. So, hari ini kami memutung, guys. Jadi kami siap tadi jam 8 lebih-lebih lah begitu. So, saya mau mengangkat jam 11. Jadi, ada masa ini saya mau pigi ambil woih lah, bawa balik rumah, guys. Jadi, kamu tengok ja ini video, oke? Saya punya tempat ambil woih sini-sini bah, guys. Saya mau ambil tu binturong. Lumayan lah, guys, untuk mau kena masak. Kita ambil lagi. Nah, kita letak di sini lah, guys. Ini saya punya telefon pun saya letak, ya, kena panas. Nah, jadi Jadi kawan-kawan, kita mau cari dulu di mana yang boleh kena ambil ni. Sebab cara kamu ini kan, cara dia mau tahu ada isi sudah kah tiada, senang ja. Oke guys, nampaknya di sini macam baru-baru kena ambil, guys. So, saya akan try ambil yang di sana sikit. Harap-harap di sana dorang belum ambil. Oh, macam ada ni nah. Saya try dulu buka lah yang ni nah. Kita try, guys. Oke, nampak belum ni, guys? Aduh. Oke. Gini, guys. Nah, macam ni. Asal dia punya tanah macam terbelah-belah sikit. Maksudnya ada isi lah itu. Macam ni. Nah, sudah dapat satu, guys. Wow, guys, nampak lada besar-besar, guys. Tengok. Lada besar-besar. Nah, kawan-kawan, saya rasa macam tu yang saya mau pindah tempat. Macam tu yang di sana nampak, guys, nggak? Macam ada yang pelik dia punya bunyi. Jadi saya takut-takut, mana tahu orang jahat. Ada juga lah saya punya cousin di sini, cuma bikin takut, guys. Mana tahu ada orang gila. Sebab ada bah orang gila ini di sini. Bahaya lagi tu orang gila dia tu. Bawa anu, pisau, guys. Jadi saya mau pindah pi sulap dulu, guys. Kita ambil yang di sana, di sulap. Sekarang saya berada di sulap. Ada bapa maman kami, guys. Kalau sekiranya nampak ada racun nggak, saya mau momoom, tapi tidak jadi racun kami om. Saya tidak di momoom. Jadi, jom kita cari woih. Nah, guys, macam ni. Kalau sekiranya kamu tanam woih, terus kamu jumpa begini, tengok, ada belahan dia ni begini. Macam ni kan tanah dia ada di sini. Kamu percayalah sama saya. Mari kita try. Nah, Ada isi dia sini sebelah, guys. Tu nah, guys. Tu nah. Susah pula ini, guys, kalau satu tangan ja mau diguna, ya. Mesti perlu dua tangan. Tapi, aduh, salahnya saya tidak tripod. Saya guna monopod ja. Oke, guys, jumpa. Nah, inilah woih, guys. Kenapa tidak dapat fokus? Ini nah. Ini apa ini? Ada, guys, tapi kecil ja. Biarlah itu. Kita cari lagi. Macam ada lagi di sini. Guys, kita mau kena berusaha cari sebab kami punya tempat tanam ini. Nah, mau tengok. Noko rongot, guys. Dapat pada sikit. Nah, macam yang ini nih kan. Kalau kamu nampak tanah dia begini, macam ini nih, ada ini. Nah, tengok. Nah. Sini pun ada ini. Asal tanah yang macam yang mau terbongkar-bongkar kan, guys, ada itu. Kecil gini ni, guys, tengok. Oh, ada lagi tu nah. Nah. Nah, guys, ada lagi. Tapi ini kecil lah. Wow, banyaknya. Mau bikin bubur ini, guys. Kita cari lagi. Nah, kita jumpa lagi, guys. Biar kecil-kecil. Nah, ada lagi. Ini pun ada. Tapi kecil. Sini rusak sudah dia punya. Oh, rusak gini, guys. Tengok. Oh iya. Apa? Kita tutup balik. Kita jumpa lagi. Oh, ini besar sikit. Nah. Masih pada payung kami araat, guys. Bikin payung. Kalau dibatas kan, guys, dia senang saja mau ambil sebab dia punya batas kan sudah kena gembur, so dia. Ih, kecil ja. Seru lah. Kita tengok di sini macam mana aja dia punya besar. Oh, besar. Wih, ada lagi sini. Macam mau kolohing bilang na, guys. Oh, tidak. Nah. Oke, guys. Oke, guys, sekarang ini saya tengah berehat di bawah matahari. Tapi nasib ada ini payung. Payung pun sudah kena ikat, pakai ikat rambut bikin tahan. Ini saja kali woih yang saya dapat ini, guys. Sorop lah. Aduh. So, sekarang ini saya mau angkat itu woih sudah, guys. Kita angkat dulu, guys. Susah betul loh kalau tidak tukang rekam kan. Mesti aku mau rekam. Lagi-lagi saya punya tripod yang satu rusak. Nah. Cara. Oh. Merag. Cara ini ja, guys, saya dapat.